Tutaj przede wszystkim taki główny błąd logiczny, który powstał przy ekspansji tej naszej pierwszej zagranicznej na rynek czeski, to był taki, że my chcieliśmy powielić schematy istniejące w Polsce. Jeśli chodzi o proces checkoutu, to on na każdym z rynków jest customizowany pod to, żeby jak najlepiej odpowiedzieć na przyzwyczajenia danego klienta. Mamy też niewielkie kosmetyczne, ale różnice na kartach produktów, żeby zaakcentować te elementy naszej obsługi klienta, które mogą być dla klienta na danym rynku istotne. Pierwszy sklep okazał się spektakularną porażką. Cześć, słuchajcie, jestem na konferencji Meet Commerce, w czasie której Snowdog i Iron Plane, czyli organizatorzy, udostępnili mi to studio podcastowe tutaj. Dlatego w czasie konferencji nagrywamy ten podcast prawie na żywo, można sobie przyjść i pooglądać. Ja wyciągam z sali najciekawszych gości, panelistów, speakerów, po to, żeby właśnie odbyć z nimi rozmowę i teraz właśnie moim gościem tutaj jest Piotr Szałaśny, Head of E-Commerce w Martes Sport. Zaraz powiem więcej o tobie. Jesteś w każdym razie w e-commerce od 15 lat, także tak samo jak ja właściwie. Czas podobny. No i masz też dość długie doświadczenie pracy z Martes Sport i też doświadczenie w obszarze, o którym chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali, czyli internacjonalizacji, inaczej cross-border, czyli o tym, jak w e-commerce zbudowanym oryginalnie w Polsce wychodzić za granicę. Temat super aktualny. W zasadzie pytanie prawie każdego lidera sklepu internetowego czy biznesu internetowego, z którym rozmawiam, to jest zawsze, czy w ogóle to robić, po co to robić, na jakie rynki wychodzić, czy wszystkie naraz. To wszystko dzisiaj, mam nadzieję, zaadresujemy. Jeszcze może krótko o samym Martes Sport, bo to jest też firma z Bielska-Białej, która na rynku istnieje bardzo długo. Co jeszcze mógłbyś, Piotr, powiedzieć ważnego, co być może będzie takim kontekstem też? No dokładnie, to jest ten sposób, że Martes Sport jest firmą polską, o czym wielu naszych klientów nie wie tak naprawdę. Jesteśmy największą pod kątem ilości placówek siecią handlową sportową w Polsce, ponieważ mamy ponad 350 sklepów stacjonarnych. Fizycznych, nie? Fizycznych, tak. Oprócz tego mamy również sklepy stacjonarne w Czechach i w Rumunii. Cała grupa kapitałowa składa się tak naprawdę z 3 spółek, gdzie my zajmujemy się produkcją naszych marek własnych, których w portfolio Martes Sportu mamy kilkanaście. Więc jeżeli widzicie, nie wiem, markę Elbrus, Aquawave, Cool Slide, to wszystko jest nasza produkcja. Mamy spółkę B2B, Iguana, z której prowadzimy też sprzedaż internetową jako sklep iguana.pl. No i core naszego biznesu, te sklepy stacjonarne, sieć retailowa, no i e-commerce, który jest tak naprawdę coraz bardziej staje się znaczący i jest coraz bardziej omnichannel'owo dojrzały. Okej, super, czyli tak naprawdę to jest firma, która zaczynała od sprzedaży po prostu tradycyjnej. I ile lat temu w ogóle uruchomiła pierwszą jakąś sprzedaż w przestrzeni komersowej? To było jeszcze przed moimi czasami w Martes Sporcie, a ja w Martes Sporcie pracuję już ponad 10 lat. Okej. No, także powolutku mam też taki mój drobny jubileusz. I tutaj warto zaznaczyć, że to jest bardzo miło mi, że rozmawiamy właśnie o internacjonalizacji i wyjściu poza granicę, ponieważ ja w Martes Sporcie zostałem zatrudniony te 10 lat temu ze względu na to, że jestem filologiem czeskim z wykształcenia, Okej. na uruchomienie pierwszego zagranicznego sklepu internetowego spółki. Oczywiście to był rynek czeski i tutaj zasadniczo bardzo miło, że jeszcze pracuję, dlatego że ten pierwszy sklep okazał się spektakularną porażką. O, to Także zaraz do tego dojdziemy, to ciekawe, ale słuchaj, zapytałeś mnie, dlaczego ja cię zaprosiłam do rozmowy o internacjonalizacji, a ty mi nawet mówisz, że byłeś zatrudniony dokładnie po to. Tak, 10 lat to temu. taka dość długa historia. Long story short, zrobiliśmy w zasadzie na samym tym początku, te 10 lat temu, wszystkie błędy, jakie mogliśmy
chcieliśmy zrobić, to zostało wykonane, no nie? I w perspektywie tego pierwszego roku, ja nie wiem, jak to się wydarzyło, że do teraz jeszcze w tej organizacji funkcjonuję i pracuję i dalej mogę się rozwijać, prawda? Słuchaj, innovation mindset po prostu właścicieli, tak? Bo zobaczyli, że no jednak to zrobiłeś źle, ale jak ktoś raz zrobi źle, to jest naprawdę większa szansa, że drugi raz zrobi dobrze. Ale mam nadzieję, że właśnie tutaj w trakcie tego podcastu będziemy w stanie opowiedzieć też o właśnie, brzydko mówiąc, Błędach. fuck-upach i błędach, No, które super. miały szansę się gdzieś tam w naszej organizacji przez to wydarzyć, bo nie byliśmy gotowi na to, zarówno pod kątem technologicznym, zespołowym, obsługi klienta, żeby taki proces przeprowadzić, a gdzieś tam został postawiony przed nami taki, powiedzmy, nieosiągalny cel, który docelowo, no bo handlujemy teraz na rynku No czeskim. właśnie, teraz na ilu rynkach jest Marty Sport? Oprócz rynku polskiego, który wiadomo jest dla nas taki korowy, to funkcjonujemy na 6 rynkach zagranicznych, bo sprzedajemy do Niemiec, Austrii, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia. Także to jest ten obszar, którym się aktualnie zajmuję. Jest szansa, że końcówką roku otworzymy się na jeszcze jeden nowy rynek, ale to na razie nie mogę jeszcze zdradzić jaki. Tajemnica. No dobrze, no to słuchaj, to fajnie jakbyśmy gdzieś tam poruszali temat tego nieudanego wejścia na rynek czeski jako ten kontraprzykład. Możemy kontrować tym, co się później udało, ale może pierwsze takie pytanie, no to z tego, co słyszę, no jest jakiś moment gotowości, tak, do wejścia na rynki zagraniczne i jak go zdefiniować? Znaczy tutaj przede wszystkim taki główny błąd logiczny, który powstał przy ekspansji tej naszej pierwszej zagranicznej na rynek czeski, to był taki, że my chcieliśmy powielić schematy istniejące w Polsce. Okej. A zasadniczo patrz nawet na tak teoretycznie kulturowo bliski rynek nam, jak rynek czeski, szczególnie, że my mając siedzibę w Bielsku-Białej, to do Czech to mamy No 30 właśnie, minut samochodem. bliziutko, więc wydawało się, że to samo. Prawda? Tak, ale to widać też po sieci sklepów stacjonarnych, bo pozorom, że tak by specyfika ludzi, ich przyzwyczajenia, nawyki zakupowe są bardzo różne, no nie? I ten rynek też, który w Czechach też wygląda troszkę inaczej, ten e-commerce'owy, gdzie istnieje bardzo duże rozdrobnienie też, no jednak dużo też małych, butikowych sklepików internetowych i kilku hegemonów, takich jak, nie wiem, w przypadku Czech Sportissimo na przykład, to gdzieś tam po prostu bez tej świadomości nie jesteśmy w stanie niczego zbudować i wejść w to środowisko tak naprawdę, nie mając o tym pojęcia. Okej, czyli pierwsza rzecz, wy po prostu próbowaliście zrobić to samo na rynku czeskim, tylko wykorzystać twoją znajomość języka do przetłumaczenia. Dokładnie można tak powiedzieć, że wtedy, bo też pomysł, skąd powstał w ogóle pomysł czeskojęzycznego sklepu internetowego Marty Sportu? On powstał dlatego, żeby odpowiedzieć na tę potrzebę, że my w tamtym czasie, te 10 lat temu, otwieraliśmy pierwsze sklepy stacjonarne. Więc podążając za tą siecią retailową, my chcieliśmy stworzyć też swoją digitalową odnogę tak naprawdę. I taki był pomysł na to. Nie został zrealizowany. Technologicznie również nie byliśmy przystosowani. Tak naprawdę taka ekspansja, drugie podejście do naszej ekspansji po tym, powiedzmy, nieudanym przykładzie nastąpiła już po zmianie też naszego systemu e-commerce'owego. Jak przeszliśmy na Magento 2, to wtedy otworzyły nam się nowe drogi i możliwości rozwoju, żeby zrobić to już w sposób poprawny, z akcentem na udany również pod kątem biznesowym. Okej, czyli takie dwie największe rzeczy, o których powiedziałeś, to jest zrozumienie rynku, czyli przeprowadzenie jakiegoś badania rynku, tak, konsumenta, konkurencji, a drugie, no to jest ta technologiczna gotowość, tak, naszej infrastruktury, rozumiem, do tego, żeby w ogóle coś takiego robić. Można tak powiedzieć, bo na pewno bez analizy konkurencji nie możemy wchodzić w jakiś rynek, nie wiedząc, co nas czeka i z kim konkurujemy, nie? Nawet Tak naprawdę, otwierać nowy e-commerce nie warto, kiedy nie rozumiemy, z kim jeśli nie konkurujemy. wiemy, jakiego mamy klienta i z jakiego typu asortymentem też i w jakim poziomie cenowym chcemy do niego trafić, to też nie ma w zasadzie żadnej zasadności biznesowej. Jeżeli nie mamy opracowanych chociaż podstawowych struktur marketingowych, w jaki sposób my chcemy się komunikować z tym klientem na danym rynku, to również narażamy się na duże prawdopodobieństwo błędu i tak naprawdę
brzydko mówiąc, ale przepalonych pieniędzy na marketing, które nic w dłuższej ani krótszej perspektywie nam nie dają. Mhm. Tutaj dochodzi jeszcze kilka innych uwarunkowań, które mogą być specyficzne na danym rynku, a które mogą albo sprawić, że my się zaczynamy zastanawiać, co nam idzie nie tak i co zrobiliśmy źle w tej całej historii, że nam na danym rynku na przykład nie idzie. Mogą to być na przykład płatności lub logistyka, Mhm. bo to są takie tematy, które są bardzo newralgiczne i tutaj mam w zasadzie dwa case'y, które mógłbym takie ciekawe opowiedzieć. Pierwszy z nich to jest rynek rumuński, Mhm. gdzie tutaj historia jest bardzo podobna z tą, która miała miejsce na rynku czeskim, że również my zaczęliśmy uruchamiać tam sklepy stacjonarne Mhm. i chcieliśmy podążyć e-comem. Tylko już byliśmy dojrzali, mieliśmy już sklep czeski sprzedający, że tak powiem. Internetowe. Internetowy, dokładnie tak. I co? I uruchomiliśmy Rumunię. I na przykładzie rynku polskiego zrobiliśmy metody dostawy bardzo podobnej wartości. Znaczy, niezależnie czy to było COD, czy to była przedpłata, Mhm. ten koszt wysyłki dla klienta był stosunkowo podobny. I ustawiliśmy minimum zakupowe na dość niskim pułapie. Minimum Mhm. zakupowe na darmową dostawę, to mam na Mhm. myśli. I co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że w perspektywie pierwszego miesiąca my mieliśmy 40% zwrotów, bo klienci rumuńscy zamawiali za pobraniem, a nie Mhm. odbierali tych paczek. I te paczki do nas wracały, co generowało niebotyczne koszty, no bo to jednak wysyłka transgraniczna, więc tutaj mówimy o całkiem innych kwotach niż domestic, w sensie przesyłki krajowe. Mhm. Plus dla nas także koszty operacyjne, no bo ten towar jedzie w jedną, jedzie w drugą, magazyn musi to wydać, przyjąć, trzeba zapłacić za kartę i tak dalej. To jest jeden case, który gdzieś Czyli pamiętam. poczekaj, okazało się, że po pierwsze więcej ludzi niż na rynku czeskim i polskim wybiera tą opcję zapłaty po dostawie, czy w trakcie dostawy, Tak. a po drugie z jakiegoś powodu oni chcieli sobie zobaczyć ten produkt. To nawet jeszcze jest inny case, który był też wielokrotnie dyskutowany przeze mnie z innymi osobami, które na Rumunie sprzedają, że rumuński klient ma taką specyfikę, że potrafi zamówić kilka towarów, tych samych, z różnych sklepów internetowych, I odbiera ich ten, nie który przyjdzie odebrać. pierwszy, a resztę odbija, na Mm, przykład. ciekawe, czyli zupełnie inny sposób podejmowania tej decyzji, tak? Finalnej. Dokładnie tak. No i musieliśmy gdzieś te stawki, powiedzmy, za dostawę I tak że ta wyższa ustrukturyzować, kwota dostawy hamuje gdzieś tam tą tak, żeby taką dla nas specyfikę. okazało się to opłacalne. A tak cofając się jeden krok wcześniej, to od czego w ogóle zacząć? Powiedzmy, że mamy jakąś firmę, która sprzedaje produkty, czy swoje, czy właśnie produkty różnych marek internetowo, może stacjonarnie internetowo w Polsce i teraz myśli o tej ekspansji zagranicznej. No to mi się zawsze pojawiają dwa pytania. Pierwsze, dlaczego? Po co sobie komplikujesz życie? No to jaki to ma być powód? Jakie jest sensowne? Czy Skalowanie, wiadomo, tak? że skalowanie i wynik biznesowy, wynik marżowy tutaj jest kluczowy, no bo nikt nie zakłada nowych wersji sklepów internetowych po to, żeby się narobić, brzydko mówiąc. Mhm. Czyli coś tutaj się musiało, jakiś sufit być może został osiągnięty, tak? Tak, widzimy, że tutaj jesteśmy już na takim poziomie, że to skalowanie w dwucyfrowych, takich miłych dla oka, zielonych Mhm. cyfrach gdzieś zaczyna być trudne albo mało efektywne kosztowo zaczyna być, bo pozyskanie tego klienta też wiadomo, że z miesiąca na miesiąc tak naprawdę jest coraz droższe i trudniejsze i otoczenie biznesowe, czasami warunki zewnętrzne, COVID, wojna, jedna, druga, etc. nie pomagają w tym wszystkim. I szukamy kolejnych dróg dotarcia do nowego potencjału tak naprawdę. My też, jeśli chodzi o te sklepy internetowe, no nie robiliśmy tego jednym rolloutem, że otworzyliśmy 6 sklepów, pierw zrobiliśmy próbę na Czechach. No właśnie, i tutaj jakby chciałabym troszeczkę jeszcze do tego miejsca się cofnąć, no bo po pierwsze, no to skalowanie można w różny sposób robić, bo można też na przykład, przed chwilą mieliśmy rozmowę o marketplace'ach, że dodanie powiedzmy wątku marketplace'owego może być sposobem na poszerzenie tego asortymentu i takie skalowanie się po prostu w swojej niszy na jednym rynku. Wejście na inny rynek absolutnie jest sposobem znowu na skalowanie. Ale teraz, no to jak podjąć decyzję, że czy Czechy, czy Niemcy, czy może rynek włoski, a może skandynawski, a może w ogóle, nie wiem, Ukraina, tak? Która też wcale nie musi być złym pomysłem, więc jak podejść do tej decyzji?
Znaczy tak, no nas jakby, tak jak wspominałem, czyli na pewno determinowało, przynajmniej na tych dwóch rynkach, ta sieć retailowa, która gdzieś Mhm. tam powstawała i to było coś, gdzie my po prostu chcieliśmy też być w tym e-commerce, wiedząc też, że będziemy mieli struktury pod to, chociażby językowe, no bo mieliśmy pracowników sklepów stacjonarnych, No gdzie i można było, byłeś ty. no powiedzmy, coraz mniej tam potem nie było z, z każdym kolejnym rokiem tak naprawdę. Ale co trzeba wziąć pod uwagę? Przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę to, czy będziemy w stanie natywnie tego klienta obsłużyć, czy ten rynek jest chłonny, czy tam nie ma takiej konkurencji, która ona będzie dla nas szklanym sufitem tak naprawdę, bo my nie przebijemy się przez tego Czy nie ma jakiegoś hegemona. takiego hegemona, tak? Dokładnie tak. Czy nasz asortyment trafia w gusta i potrzeby klientów? Bo przykład znowu z rynku rumuńskiego, gdzieś tam poparty danymi. Na rynku rumuńskim my sprzedajemy dużo więcej ubrań męskich mniejszego rozmiaru Hmm. niż w Polsce. Tak by więcej esek, Dlaczego? więcej Aha, emek, bo mniejsze rozmiary mężczyźni butów. są No mniejsi, czy nie, z czego to? prawdopodobnie, może też gdzieś tam taka zależność zachodzi. Inny rodzaj asortymentu, no bo Hmm. tam jest inna potrzeba, więc na przykład na tym rynku rumuńskim to, co się sprzedaje, no to są na przykład to, co w Polsce już powiedzmy nie jest w trendzie takim dużym, czyli na przykład dresy z wielkim logo w każdym możliwym miejscu, no nie? To jest coś, gdzie oni jeszcze na tamtym rynku zwracają na to uwagę, żeby to Hmm. big logo gdzieś występowało w A przestrzeni jak publicznej. podchodzisz do, jak ty podchodzisz, czy jakbyś zarekomendował podejść do tego badania konsumenckiego i badania konkurencji? Czy można to zrobić za pomocą deep research, czy lepiej zlecić to firmie badawczej? Jak głęboko wchodzić w ten temat, żeby móc To podjąć decyzję? zależy też od tego, w jakim momencie jest dana organizacja i na co sobie może tak naprawdę pozwolić i jakie ma też budżety na to. No, trudno tutaj teraz wyrokować, ale teraz bardzo dobry research jest w stanie zrobić AI za dobrym promptem i Dokładnie. tak by nie potrzebujemy firmy badawczej za kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy, która poświęci temu 2 miesiące pracy. Pewnie zadać dobre pytania, tak dobrze z promptowości Więc wyciągnąć wnioski po dokładnie prostu. tak, więc Mhm. i tutaj trzeba po prostu tą swoją perspektywę biznesową spróbować przełożyć na ten rynek, czy to ma szansę powodzenia, czy my jesteśmy w stanie tym naszym produktem, naszą obietnicą dla klienta tak naprawdę, jesteśmy w stanie zaspokoić potrzebę w tamtym kraju. Mhm. I na tej podstawie zdefiniowałbyś rynki. Teraz no, pytanie, czy w takim razie lepiej rolować kilka rynków naraz, czy jeden? Jak byś do tego podszedł? To zależy, no nie? Tak by znamy to hasło, ale jakby miał podejść tak, jak my pracowaliśmy i w jaki sposób rozwijaliśmy tą sprzedaż cross-borderową, to pierwszy rynek, który uruchomiliśmy, to były te Czechy. Czyli Mhm. jednokrotnie sprawdzamy, patrzymy, zaczyna to funkcjonować, zaczyna hulać, uruchamiamy kolejny rynek, jest to Rumunia. Mhm. Znowu przyglądamy się temu przez jakiś okres czasu, poprawiamy problemy wieku dziecięcego, które gdzieś tam się pojawiały. Tak wspominałem właśnie o tym COD chociażby, Cash on Delivery. Ale co zrobiliśmy potem? Mieliśmy już doświadczenie, w jaki sposób, czy to pod kątem technologicznym, procesowym, logistycznym, rozwijać tę sprzedaż międzynarodową. I kolejne 4 rynki powstały jednocześnie, czyli my Okej. Niemcy, Austria, zbieżne językowo dla ułatwienia i zbieżne walutowo. Mhm. Uruchamialiśmy równocześnie z rynkiem węgierskim i rynkiem słowackim. Okej. I z perspektywy czasu jest to oszczędność. Wbrew Okej. pozorom może to być oszczędność. O, może w ten A w sposób. czym jest największa tutaj oszczędność? Bo inaczej nie powielamy pracy tak naprawdę. Mhm. Wykonujemy jeden raz pełen zasób per rynek, uruchamiamy i od razu możemy mieć z tego przychody. Nie ma nic gorszego niż projekty, które trwają i nie mogą ujrzeć światła dziennego, bo one są Czyli tylko kosztem dla organizacji. trochę tak jak mówisz, to wydaje mi się, że to pierwsze wejście na nowy rynek to może warto zrobić na jeden, tak, żeby się nauczyć też, co tutaj tak naprawdę po kolei powinno się zadziać i co dostosować, tak? Dokładnie tak bym tutaj, pierw nabierzmy troszkę doświadczenia, zobaczymy z czym ta internalizacja się wiąże, z czym u nas w naszej organizacji będą problemy, bo może Mhm. problemy będą na przykład nie, wiem, z reklamacjami albo ze zwrotami. To są też te procesy takie
wewnętrzne potrafią być bardzo kosztowne, a przede wszystkim czasochłonne i one potrafią też irytować klientów. A jeżeli my na samym początku zaczniemy tego klienta zrażać do siebie, no to będzie nam potem w dalszej perspektywie bardzo trudno. A co myślisz o takim testowaniu za pomocą marketplace'ów? No bo tutaj jest często takie coś, co ja nawet czasami komuś rekomenduję, tak? Szczególnie w przypadku marek direct to consumer. Ktoś ma, no jest producentem, tak? Ma swoją markę, chce sprawdzić, jak to idzie na innym rynku. Czy ten marketplace może być takim sposobem przetestowania, sprawdzenia? Czy myślisz, że to nie do końca da jakiś obraz? Tutaj mówimy o takim papierku lakmusowym trochę, no nie? I tak, może być, zgadzam się, tylko że musimy sobie policzyć, bo wbrew pozorom, doliczając marżę, specyfikę danego marketplace'u i to, że musimy się dostosować do jego standardów, To nie, też może zająć tak, trochę chociażby, czasu. nie wiem, rumuński eMAG, no nie? Może się okazać, brzydko, na koniec dnia, że wcale to nie wychodzi nam marżowo lepiej niż po prostu własny sklep internetowy. Niemniej, szczególnie jeśli miałbym myśleć o właśnie brandach takich pojedynczych, które chciałyby zaistnieć, a chciałyby to zrobić małym kosztem, są w stanie zintegrować się łatwo za pośrednictwem jakiegoś konektora, nazwy nie będę wymieniał, jednego czy drugiego, no to na pewno tutaj nakład, ryzyko kosztowe jest dużo mniejsze na wstępie. No albo może można to potraktować jako część tego badania konsumenckiego, tak? Dokładnie Żeby tak. zobaczyć, jak klient w ogóle przyjmuje ten produkt, jak wchodzi z nim w interakcję. Oczywiście no, trzeba pamiętać, że te marketplace'y zewnętrzne nie dają nam możliwości bezpośredniej rozmowy z tym klientem, tak? One są w stanie nam ewentualnie pokazać, czy on to kupi, czy nie, ale już pogadać z nim, no niestety nie będziemy mogli. Tutaj też dużą różnicą będzie było to, czy mamy produkt, który czymś się wyróżnia na tle rynku, czy musimy, nie wiem, dam tu przykład Adidasa czy Pumy, no walczyć ceną tak naprawdę, no bo czemu klient na marketplace, jeśli ja mam Adidasa, buty z Adidasa i te same buty ma No tak. 10 innych resellerów, to czemu ma wybrać mnie? No jeśli jestem resellerem, no to wtedy wyróżniam się pewnie tą jakością obsługi, tak? Czy asortymentem jako ogółem niż pojedynczym produktem i wtedy faktycznie no, testowanie przez marketplace może być dość trudne. No dobrze, bo już o tym trochę powiedzieliśmy, ale jakbyśmy tak mieli sobie trochę posegregować to w momencie wchodzenia na nowy rynek, które są miejsca, które są troszkę bardziej kopiuj wklej, a które wymagają takiej mocnej kustomizacji? Tak, to znaczy tutaj możemy zacząć od tego, że na pewno nie jesteśmy w stanie, czego jestem przykładem, zrobić marketplace'u w ten sposób, że robimy 1:1, tłumaczymy treści i próbujemy, czy działa. Czyli To się ta nie tak uda. zwana lokalizacja, jakaś tam agencja przyjdzie ci, Mm. przetłumaczy sklep, odpali, już jestem na nowym rynku, to jest raczej słaby pomysł. Uważam, że to jest słaby pomysł. Może jakieś specyficzne branże mogą w ten sposób zafunkcjonować. U mnie w branży, powiedzmy, odzieżowo-butowo-sportowej nie ma to racji bytu. I teraz tak, to co możemy no to możemy pracować na tym samym silniku. Wiadomo, przecież nie będziemy utrzymywać kolejnej platformy gdzieś obok, no nie? Jeśli chodzi o treści prawne, to ja każdorazowo i za każdym rynkiem miałem konsultacje z prawnikami z danych krajów odnośnie wszystkich wymagań. A teraz w perspektywie, nie wiem, ceny omnibus, etc., ma to już szczególne znaczenie. Jeszcze wprowadzałem tam te sklepy internetowe, zanim te regulacje weszły w życie. To, co jest specyficzne i czego też nie jesteśmy w stanie powiedzieć, to chociażby są płatności, bo klienci na danych rynkach zagranicznych, tak jak mówimy o COD rumuńskim, oznaczają się bardzo różnymi preferencjami. I taki przykład chociażby z rynku niemieckiego, kolejny błąd, ja się nie jestem transparentny, nie wstydzę się. Uruchomiliśmy rynek niemiecki, ale gdzieś tam jeszcze procesowaliśmy, bo nie było to takie proste, uruchomienie PayPala. I klienci sami nas o tego PayPala pytali. I faktycznie konwersja po uruchomieniu jego wzrosła o ponad punkt procentowy. I kolejny, No tak, a u nas w Polsce to no, nisza, no nie? I kolejny, to taki w zasadzie niedawny wątek, płatności odroczone, rynek niemiecki. no tak. Nie mieliśmy do tej pory, ale uruchomiliśmy Klarnę na rynku niemieckim i żeby nie skłamać, ale w marcu tego roku
Płatności Klarna odpowiadały za ponad 30% wszystkich zamówień Bardzo na rynku niemieckim. Więc Faktycznie, że u nas to też jest jakiś rosnący trend. Może trochę inne narzędzia, bo jest bardziej to PayPal niż Klarna, tak? Ale tak, no. Czyli tam okazało się, że bez tego w ogóle... tak, no BNPL tak jakby tam też funkcjonuje i klienci tego oczekują. Kolejnym takim tematem, który jest bardzo mocno istotny i bez którego w ogóle nie powinniśmy rozpoczynać myślenia, bo co mi z tego, że mam klienta, który odpowiada mi pod kątem profilu co do mojego asortymentu, jeśli ten klient będzie w Uzbekistanie. Przecież ja mu tej paczki nie dostarczę No efektywnie właśnie, kosztowo, prawda? logistyka. Więc logistyka jest tutaj ultra ważna. Ja mam akurat to szczęście, że Bielsko-Biała mieści się na styku, zasadniczo w ogóle województwo śląskie na styku różnych krajów, w związku z tym te Czechy czy ta Słowacja to w zasadzie są, brzydko mówiąc, rzut beretem, do tego stopnia, że nas na rynku czeskim my dostarczamy DPD czeskim, który podjeżdża do nas na magazyn. My jakby nie traktujemy tych paczek jako international, tylko jako domestic No, ale zwykły. już Rumunia jest troszkę Ale dalej. Rumunia nie. Tak samo Niemcy też już nie, ale cały czas tu mówimy o państwach okołoościennych, no tak by powiedzmy tych, gdzie jesteśmy w stanie na te D+2, czyli dostawa plus 2 dni, znaczy wysyłka plus 2 dni dostawy, dostarczyć. Im dalej w las, tym byłoby trudniej, no bo perspektywa klienta też jest, on musi dłużej na tą paczkę czekać, czy musimy się zastanowić, w jaki sposób mu to komunikować, musimy nastawić na to bok. Także jest dużo zmiennych, plus różni też dostawcy usług logistycznych mają różną reputację na danym rynku. I tutaj też musimy rozróżnić, że czym innym będziemy dostarczać w Rumunii, na Węgrzech czy do Czech. A to też się wiąże z dodatkowymi kosztami, no bo my za każdorazowo musimy takiego kuriera zintegrować. Dobrze, no a jak to wygląda z tą logistyką? No bo mówiliśmy tutaj o tych rynkach, które są stosunkowo blisko, Rumunia, Czechy, Niemcy, potencjalnie Austria. Czy można obsługiwać te rynki z polskiego centrum logistycznego, czy to wymaga jakby stworzenia jakichś dodatkowych centrów logistycznych? No to ja na swoim doświadczeniu mogę powiedzieć, że my wszystkie te 6 rynków obsługujemy z jednego magazynu centralnego. Kiedyś mieści się w Bielsku-Białej, ale był zbyt mały, w związku z tym od 1,5 roku mamy nowy magazyn w Mysłowicach. I my z tych Mysłowic realizujemy wysyłki na wszystkie te 6 rynków, tak samo przyjmujemy zwroty docelowo I na nadal ten jesteście w magazyn. stanie to obsłużyć tak jak powiedziałeś, jakby dostawa plus 2 dni, Plus tak? maksymalnie 2 dni, dokładnie tak. Czyli, no ale gdybyśmy się przesunęli na przykład na kolejne rynki typu Hiszpania albo Francja, to myślisz, że to byłoby nadal możliwe, czy wtedy już musielibyście... To trochę wzmożenie tego Uzbekistanu, ale na pewno byłoby to bardziej skomplikowane. Też tutaj bierzemy pod uwagę wyłącznie wysyłkę do klienta, ale potem też na przykład weźmy pod uwagę, że mamy ograniczony czas na dokonanie zwrotu do klienta. Jeżeli ta paczka na przykład do nas idzie przez 5 dni roboczych, to nam potem na magazynie procesowo zostaje dużo mniej czasu na to, żeby przeprocesować zwrot, dokumenty plus płatność, tą powrotną do klienta. I tutaj też znowu dochodzimy, bo dochodzimy jeszcze do jednego ważnego wątku, który też trzeba w ramach organizacji poruszyć, a są to kwestie księgowe. Czyli na przykład tego, żeby zwracać uwagę na zmiany VAT-u No właśnie. w danym kraju na przykład. Niby Unia Europejska, a jednak jest tyle różnic, nie? To też... Tak, a w ostatnim czasie tych zmian VAT w różnych krajach kilka było więcej niż w latach poprzedzających z różnych przyczyn. To musimy zwrócić uwagę. Musimy zwrócić uwagę na walutę też, w której przyjmujemy płatność, realizujemy i tak dalej. Czasami musimy założyć konto walutowe w innym banku po to, żeby móc szybko przeprocesować daną płatność. To oczywiście zależy od specyfiki, ale gdzieś te tematy księgowe muszą zostać zaopiekowane na samym początku. To jest bardzo istotne. No tak, czyli bardzo dużo mówimy tutaj jednak o operacyjności, która będzie inna. A jak to wygląda z perspektywy marketingu? Czy ten sposób reklamy, komunikowania się, sam UX jakby sklepu, czy to są takie rzeczy, które można w jakimś sensie powielić? W dużej mierze, przynajmniej w organizacji, którą reprezentuję, my sam UX mamy powielony, ale, i tutaj znowu dochodzimy do ale, jeśli chodzi o proces checkoutu, to on na każdym z rynków jest customizowany pod to, żeby jak najlepiej odpowiedzieć na przyzwyczajenia danego klienta.
Mamy też niewielkie kosmetyczne, ale różnice na kartach produktów, Mhm. żeby zaakcentować te elementy naszej obsługi klienta, które mogą być dla klienta na danym rynku istotne. Także to są na pewno takie rzeczy, które gdzieś tam zwracają uwagę. A generowanie popytu, czyli reklama, czy taka bardziej zasięgowa, brandowa i już później stricte produktowa, na ile one różnią się pomiędzy rynkami? Tutaj my częściowo działamy centralnie. Znaczy tak, na rynku czeskim i na rynku rumuńskim posiadamy własne struktury, które pomagają nam w prowadzeniu efektywnych działań marketingowych. Jeśli chodzi o pozostałe rynki, powiedzmy rynek nie wiem, austriacki, nie mamy takich struktur, w związku z tym bazujemy gdzieś tam na naszych reklamach, bardziej idziemy w performance niż w tą reklamę taką zasięgową, wizerunkową. I to tak Okej. też mówię szczerze i otwarcie, bo też powiedzmy jest to dla nas tak, ta Austria jest niszą, no bo jest to kilka procent całości sprzedaży, więc nie chcemy poświęcać zbyt dużej ilości zasobów na to, żeby akurat ten rynek gdzieś tam szeroko rozwijać. Mhm. Ale widziałbyś być może w przyszłości jakąś potrzebę dostosowywania tego marketingu stricte pod różne rynki? Znaczy to widać, chociażby to widać, że jesteśmy w stanie, jeżeli mamy zespół, tylko Mhm. znowu zależy teraz od tego, w jakim momencie jesteśmy w danej organizacji, bo nie każda organizacja pozwoli sobie na to, żeby zatrudnić osobę, powiedzmy, z innego kraju, która będzie odpowiadała za reklamę na danym rynku. Wiadomo, na przykład na tym rynku czeskim jesteśmy w stanie tak dopasować reklamy, żeby one były efektywnościowo lepsze niż to, co zrobilibyśmy na rynku polskim. Nie powielamy tego 1:1, ale czasami zmieniamy asortyment, czasami zmieniamy ceny, czasami zmieniamy visual po prostu tych kampanii, tak żeby on lepiej odpowiadał klientom, ale nie jesteśmy w stanie na ten moment zaprowadzić tego na każdym rynku. To Mhm. może pomóc, tylko pytanie, gdzie my jesteśmy w tej skali biznesu. Jeśli jesteśmy jeszcze na tym progu takim wznoszącym, dwucyfrowym, powiedzmy, Mhm. to jeszcze widzimy, że jesteśmy jeszcze w stanie rosnąć, czy to organicznie, czy to performance'owo. W pewnym momencie dochodzimy do pewnej ściany, gdzie te działania brandowe, czy Mhm. customizowanie reklam pod daną grupę docelową, czy dany rynek, o którym dzisiaj rozmawiamy, już staje się biznesowo istotny. Czyli trochę uzależniłbyś to właśnie od skali, nie? Że ten początek, być może, jeżeli dobrze zrobiliśmy research rynku, no to ten początek taki stricte performance'owy powinien być realny, tak? I powinien nas jakoś tam rozpędzić. Ale później trzeba by już wejść w kustomizację, no bo też nie wyobrażam sobie na przykład, nie wiem, wykorzystania influencerów tutaj z Polski. No, jeżeli chcemy w ogóle wejść też w ten taki brandowy element, no to musimy gdzieś w tym lokalnym rynku się umocować. A jak to wygląda z perspektywy technologii? Czy jest tutaj jakaś istotna rola właśnie tej architektury samego sklepu internetowego? No bo powiedziałeś, że to trochę był problem w tym pierwszym nieudanym wejściu na Czechy, Tak. że coś tam nie zatrybiło. Em, Jak pracowaliśmy właśnie jeszcze na tym, powiedzmy, stałym systemie, nie będę wymieniał z nazwy, to faktycznie okazało się to kluczowe tak naprawdę, że nam się nie udało powielić tak naprawdę tego, co chcieliśmy, a to też było związane jeszcze z pewnymi innymi rzeczami, które były sprawami międzysystemowymi, Mhm. bo to w organizacji istnieje wiele systemów powiązanych, też jest to system naczyń połączonych. Jak my dobrze nie zintegrujemy platformy e-commerce'owej, nie wiem, z ERP-em, z WMS-em, Mhm. to natrafiamy na przeszkody, które A, są bardzo kosztowne, B, nie są łatwe do wykluczenia w krótkim okresie czasu. Mhm. Wymagają po prostu jakiegoś dużego nakładu roboczo-godzin i nie do końca zawsze wiemy, czy nam się to potem i tak ta zmiana wyjdzie nam na dobre i czy zabezpieczy tę potrzebę klienta tak naprawdę. Mhm. Ale jeśli chodzi o tą warstwę technologiczną, na ten moment, przynajmniej jeśli my działamy na instancjach Magento, ale jakby core bazę wdrożeniową posiadamy jedną, tak naprawdę, czyli działamy na jednym systemie Mhm. e-commerce'owym. Okej. A czy też czujesz, że ta ekspansja międzynarodowa, ona wymaga też zbudowania osobnych zespołów, które na przykład miałyby obsługiwać te inne rynki? Czy da się zarządzać tym jakby z perspektywy jednego zespołu? Bo rozumiem, że ty jesteś teraz jakby head of e-commerce, tak? W całym Martes, czyli masz pod sobą Polskę też, tak? I inne rynki. Tak, dokładnie tak. Zarówno Polska, jak i też 6 rynków zagranicznych, o których dzisiaj mówimy. Jak wygląda nasza struktura, żeby tak No, jeżeli nie lać możesz się wody, tylko mówić podzielić. konkrety. E,
Core zespołu oczywiście jest w Polsce, my też pracujemy tylko z biura, nie mamy jakiejś tam struktury rozproszonej, ale na rynku czeskim mamy 3 osoby, Okej. które nam obsługują ten e-commerce i to zarówno pod kątem biura obsługi klienta i to jakichś newralgicznych zwrotów, reklamacji, czy też właśnie pomagają nam w marketingu. Także mam taki mikrozespół na Który terenie jest tam Czech. na miejscu, Tak, tak? jest Okej. natywny i on jest natywny czesko-słowacko, czyli te dwa Okej. rynki mamy zaopiekowane stamtąd. I bardzo podobny kazus mamy na rynku rumuńskim. Tu akurat troszkę może dopisało nam szczęście, że jeden ze sklepów stacjonarnych założyliśmy w miejscowości, gdzie istnieje diaspora węgierska w Rumunii. Okej. W związku z tym mamy osoby, które są również dwujęzyczne, czyli są w stanie zabezpieczenia zarówno pod kątem kulturowym, przyzwyczajeń klienta, jak i językowym, zarówno pod kątem języka rumuńskiego, Jak i jak i węgierski. węgierskiego, dokładnie tak. Okej, ale to są właśnie osoby bardziej związane z tą operacyjną stroną biznesu, czy marketingiem? Tutaj i tak. Znaczy Okej. one na co dzień głównie skupiają się na obsłudze klienta, ale to od nich często wychodzą pomysły, w jaki sposób dokonać na przykład zmiany na stronie, żeby z perspektywy klienta z tamtego kraju nasz, nie wiem, listing produktowy wyglądał lepiej. Albo co się dzieje, w jaki sposób przeprowadzić zmiany w aplikacji mobilnej, żeby ona była bardziej customer friendly dla klienta sklepu stacjonarnego w tym przypadku. Ale marketing jest scentralizowany. Marketing jako tako mamy scentralizowany dla całej grupy kapitałowej. Okej, i to działa, czyli jednak polecałbyś uruchamianie jakichś takich jednak lokalnych jednostek, które no, pomogą być może dopasować, tak? Te zespoły bardzo ściśle ze sobą współpracują tak naprawdę i to właśnie pod kątem realizacji zamówień, tych procesów, jak i właśnie dodatkowych wątków, które gdzieś się pojawiają. Jaką rolę w tym odgrywają te sklepy stacjonarne? Czy czujesz, że łatwiej wam jest rosnąć na rynku, gdzie macie te sklepy stacjonarne, bo one, nie wiem, zwiększają być może to zaufanie w stosunku do marki, czy to przestaje mieć jakieś znaczenie? Powiem tak, tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to. Na pewno nam to procesowo pomaga, bo mamy wtedy więcej osób, które mogą być zaangażowane w projekty również e-commerce'owe. Więc jeżeli tak wspominałem, mamy mikrozespół czeski czy mikrozespół rumuński, to jest to przydatne. Ale nie powiem, że jest to normą, no bo tutaj też zależy to od specyfiki i tak naprawdę popytu na danym rynku, no bo nie będzie tutaj tajemnicą tak naprawdę, że na przykład rynek niemiecki, gdzie my takiego mikrozespołu natywnego nie posiadamy, takiego stricte stacjonarnego, ani żadnego sklepu stacjonarnego, sprzedażowo ze względu na wielkość i popyt już przewyższył tak naprawdę Czechy czy Rumunię, no nie? Czyli po prostu jest potencjał rynku i Dokładnie. tutaj, no bo to też było moje pytanie, czy w takim razie, jeżeli mamy taką możliwość, lepiej wchodzić tym stacjonarnym sklepem na początek, czy lepiej internetowym? A tutaj mówisz, że w Niemczech tak naprawdę weszliście sklepem internetowym i korzystając z tego potencjału rynku. No spodziewam się, że nie otwieralibyśmy na przykład w Niemczech 350 placówek handlowych, żeby logo Malte Sportu było znane, a jeśli otworzylibyśmy sklep, nie wiem, w Berlinie i w Monachium, to i tak 99% populacji nie miałoby świadomości istnienia tego brandu. A jest jakieś takie wyzwanie związane z tym, że jesteście polskim sklepem? Czy to jest, czy jest tam jakiś taki, no bo bardzo często o rynku niemieckim krążą takie anegdoty, że nie warto w ogóle tam się pchać, no bo Niemcy to tylko niemieckie. I oczywiście ja wiem z wielu historii też nawet moich klientów, że to niekoniecznie jest prawda, ale jest często takie domniemanie, tak? Czy mieliście jakieś takie doświadczenie, czy to w jakiś sposób trzeba było być może zaradzić temu, tak? Mamy to szczęście, że handlujemy Adidasem i Pumą, a obie z tych marek są markami niemieckimi. Ale tak, można powiedzieć, że trzeba na to zwrócić uwagę i to mieliśmy nawet od naszych czeskich kolegów takie informacje, żebyśmy na przykład na głównej stronie sklepu internetowego nie umieszczali informacji, że my jesteśmy firmą polską, bo po tym jak my im sprzedawaliśmy sól drogową jako sól do jedzenia, to powiedzmy i było to szeroko komentowane w przestrzeni publicznej, to towary z Polski nie były przez długi okres czasu, nie powiem, że szanowane, ale nie było tego zaufania, no nie? Także tak, można, jeśli mamy tylko możliwość, skonsultować się z kimś natywnie, czy
gdzieś tutaj nie dochodzi do jakichś, powiedzmy, zgrzytów. No i tak oczywiście przecież w regulaminie, czy w jakichś regulaminach zwrotów, Można etc. sprawdzić, tak? Można to sprawdzić i to jest oczywiście transparentne, ale tu chodzi bardziej o to, żeby się nie afiszować Mhm. Czyli tą czym wy daną. wygrywacie na takim rynku niemieckim? Ceną, dostępnością, asortymentem, który jest w jakimś sensie ciekawy? Tak, myślę, że tak. Myślę, że szeroka oferta asortymentowa w połączeniu z dobrymi, takimi konkurencyjnymi cenami na tym rynku oraz tutaj też dość szybką jednak logistyką sprawia, że ci klienci są i wracają i ja tutaj mogę powiedzieć, że konwersja na rynku niemieckim jest dużo wyższa niż na jakimkolwiek innym rynku, na którym pracujemy. Nawet niż na Nawet polskim? niż na polskim. Tutaj też inna kwestia skali troszkę, ale co do zasady tak. Ciekawe. I rozumiem, że tak jak wspomniałeś wcześniej, no, że na tym austriackim rynku być może jeszcze nie inwestujecie w brand, ale rozumiem, że na tym rynku niemieckim już inwestujecie trochę jakby w ten marketing taki świadomościowy, tak, zasięgowy. Dokładnie tak. Tutaj też nam pomaga właśnie widoczność tych marek, powiedzmy, zewnętrznych, które są też tam znane, ale tak, co do zasady tam już jakieś generowanie popytu i reklamy, powiedzmy, takie displayowe, czy to już się dzieje. Jeśli tak, bo wspominałaś o influencer marketingu na przykład, to tego typu działań ze względu na brak zasobów ludzkich tak naprawdę, tych takich stricte niemieckojęzycznych, które mogłyby się tym zająć, nie prowadzimy. Okej. Czyli jeszcze możecie prowadzić, to znaczy, że możecie wzrosnąć jeszcze bardziej, tak? Znaczy na to liczę cały czas. No jasne, no taki potencjał, o którym mówisz, zdecydowanie tego wymaga. No dobrze, to tak troszkę już zmierzając ku końcowi, chciałabym Cię jeszcze zapytać o kilka takich błędów, które wydaje Ci się, że warto jeszcze raz powtórzyć. Ktoś, kto teraz planuje wejście jakby w e-commerce, właśnie cross-border, eksplorację nowych rynków. Jakie są takie błędy, przed którymi warto jakby ostrzec tego właściciela? Właściwie mówimy o tym przez cały czas trwania podcastu, podcast o błędach, tak będziesz mogła go zatytułować, ale zasadniczo tutaj jakby znajomość perspektywy klienta i tej grupy docelowej to jest chyba najważniejsza rzecz. 2, problemy technologiczno-księgowe jako część tutaj drugi aspekt i 3, tak naprawdę zabezpieczenie się przed tym, żeby nie popełniać błędów logistycznych, bo one są takie, błędy logistyczne i marketingowe są najdroższe. Tak z mojego punktu widzenia. I co, i nadal czujesz, że to miejsce na innych rynkach jest? No bo cały czas słyszymy, nie, że ojej, ten rynek się konsoliduje, że ci wielcy gracze są coraz bardziej agresywni, że mamy te wielkie marketplace, jeszcze jakieś tam chińskie, które wchodzą na nasze rynki. To czy nadal jest miejsce? Czy nadal jest miejsce dla takich resellerów, którzy, nie wiem, być może są w jakimś konkretnym obszarze, tak jak wy, tak tutaj macie odzież akurat sportową, ale jest bardzo dużo różnych marek, czy w kosmetykach, czy nie wiem, teraz rozmawialiśmy akurat w poprzednim odcinku o do-it-yourself segmencie. Czy są miejsca też dla tych średnich firm, które chcą wychodzić na inne rynki? Średni ma zawsze najgorzej, no nie? Czy to chodzi o Właśnie. podatki, czy o to chodzi o Bo o dobrze handel, was no nie? zdefiniuje też jako średnią firmę, tak? Czy już byś powiedział, że dużą? Zależy, z kim się będziemy porównywać, Okej. no nie? Myślę, że potencjał jest, ale pewnie zależny od branży i danych potrzeb klienta na danym rynku. Nie możemy tutaj generalizować, bo nie dojdziemy do żadnego konsensusu. Myślę, że najwięcej, tak jak sama tutaj wspomniałaś, na pewno duzi gracze są w stanie wejść szybko, szeroko i mocno. Firmy niszowe w inny sposób, przez, nie wiem, social commerce, być może przez te marketplace, o których mówiłaś, więc są w stanie też w jakiś sposób znaleźć swoją niszę na danym rynku, a ten średni, który ma gdzieś tutaj ograniczone pole, może mieć trudniej, ale jeżeli wybierze odpowiedni rynek, to ma to jak najbardziej szansę powodzenia. Bo wiesz, mimo wszystko mówiliśmy tutaj o takim bardzo krokowym wejściu na rynek. To przynajmniej, które przedstawiałeś na początku, skupiamy się głównie na performance'ie, dopiero później dodajemy wątek brandowy. No, miałam tutaj rozmowę też na temat na przykład tego, jak obuwie robiło swoją ekspansję na nowe rynki. No to był opis wejścia bardzo agresywnego, tak? Że wejście z dużymi budżetami reklamowymi,
bardzo mocno, tak żeby nie zostawić przestrzeni innym i w zasadzie stać się tym hegemonem, albo przynajmniej zaatakować hegemona po prostu z, no, od samego początku, tak? Tutaj mówiliśmy o tym wchodzeniu stopniowym, dlatego mówię o tym, że tutaj no jednak no trochę liczymy się z tym, że ktoś silniej, mocniej reklamuje w naszej przestrzeni, nie? Na danym rynku. No i można by się zastanawiać, nie? Czy jeszcze jest na to miejsce. Nie wiem, to znaczy z mojej perspektywy żaden z tych rynków, na które weszliśmy, powiedzmy w tej drugiej fazie naszego wzrostu, nie okazał się nierentowny i nie okazuje się do tej pory. A mam przykłady, może nie bezpośrednie, gdzie sklepy prowadzące kilka brandów w ramach jednego kraju, niech to będzie Polska, nie przetrwały i faktycznie musiały dokonać jakiejś konsolidacji. Okej, i z czego to myślisz wynikało? To znaczy czynniki są, pewnie jest ich wiele i zależne są od organizacji. Tutaj zaczynamy pewnie od działu handlowego, czasami od jakichś problemów wewnętrznych, a kończymy na tym, że sami się bidujemy na stawki w performancie. No tak, to też może być problem. No i to ostatnie pytanie, oczywiście nie możemy zostawić też jakby tego tematu niezaadresowanego, ale czy ty widzisz jakąś rolę AI, tak, w tej całej internacjonalizacji? Czy to pomaga, czy widzisz realnym jakieś przełożenie tego, że no, możemy na przykład szybciej tłumaczyć rzeczy, czy dostosowywać? Ja tutaj mogę się nawet troszkę pochwalić tymi tematami AI-owymi, bo my na tych rynkach na pewno byśmy nie funkcjonowali, gdyby nie pomoc sztucznej inteligencji. Myślę, że w tej firmie, w której jestem, w tej klasie firm, w której jestem, byliśmy Mhm. jednym z e-commerce'owych pionierów wykorzystania AI do generowania opisów produktów tak naprawdę, bo Hmm. my niedługo po tym, jak ChatGPT został gdzieś tam opublikowany, można było go spiąć po API i tak dalej, to zrobiliśmy ten krok i podpięliśmy pod ChatGPT Pimcora naszego, czyli nasze narzędzie do zarządzania danymi produktowymi. I do tej pory, oczywiście z wieloma zmianami, które gdzieś tam po drodze się wydarzały, to core, że tak powiem, opisów produktowych jest generowany na podstawie odpowiednich opisów i cech danych produktów, które gdzieś tam biorą się, czy to z Generala tak naprawdę, czyli Mhm. z tej ogólnej kartoteki produktowej. W ten sposób to funkcjonuje. Nie jest to pozbawione możliwości błędu, ale jest to już na tyle dopracowana maszyna, że tak naprawdę dział PIM core'owy, bo mamy też taki osobny w Mhm. strukturze firmy, jest w stanie na to bieżąco reagować. A ile macie produktów w asortymencie? Ponad 30 000 SKU. No tak, no w tym wypadku to naprawdę jest duża pomoc, tak? Dokładnie. I ten nowy rynek, którego nie chcesz na razie zdradzać, mam nadzieję, że też skorzysta z tej transformacji. No nie poradzimy sobie inaczej. Dokładnie. Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że to była fajna rozmowa i mam nadzieję, że zainspiruje tutaj liderów e-commerce'ów w Polsce do tego, żeby nie bać się tej zagranicy, żeby wyciągnąć też kilka wniosków, bo myślę, że fajnie o tym mówiłeś. Ja też jestem totalnym wyznawcą zastanowienia i badania, zanim się zrobi ten pierwszy krok. Też powiedziałeś o tym, że no, trzeba zrozumieć po co i dokąd chcemy się rozwijać. I po prostu robienia tego też w jakichś tam etapach. Bardzo Ci Zgoda, zgoda. dziękuję i do Bardzo zobaczenia. dziękuję. Dzięki.